खुलुमका joto takok tei bukhuk songno jotono no lamchogu tei bebak hambaiya pharu ani channel edu tips kok borogo phai manjak phaimani bagai takok tei bukhuk song ang norokni bagai sal burung burung chakri ni khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno tui phai tongo takok tei bukhuk song norok ani kok borok bai sanamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi tai like comment share khainabo tapokdi phaidikhe जों tini chinio video no chenglai sinai video no chengya sakang ani kaisa chikon sa koimu khulumka takok tai bukhuk songno जों tini chin video o nailainai north east frontier railway ni tei je chakri ongkhori phaika ba job news ni tei je notification ongkhori phaika aboni tei जों tini kisa kok salainai phaidikhe lekarei जों chini video bo oboni tei je nangmani details rok oborokno kisa nainai kahamke takok tai bukhuk song notification o borok puilan sejaka north east frontier railway aboni tei borok o notification o puilan sejaka date of publication of notification on website mane no notification ongkhomani date wngkha august ni 13 tarigo tai bini opening date and time of online application omongkha august ni 16 tarik august ni 16 tarik simi norok o job no apply khaimano online ni through tei aboni pore borok o jaga saka online application khainan date pai thangnai september ni 15 tarigo takok tai bukhuk song o chakri najaknai apprentice ni basis o chakri najaknai tai bini bagai je post ongkhori phaika amongkha 4499 post chakri ongkhori phaika hongke norok jara interested tongo o job ni bagai norok oboni bagai apply khaimano amo totally online mode ni tei application apply khaijaknai tai oboni bagai ST tai borok ni bagai kono application fees rok bo nangya hongke norok jodi oboni bagai interest tongkhangkai obono norok online apply khaimano takok tai bukhuk song aboni pore borok o jaga o next page o rewi kha unit vision ba workshop mane bo workshop ni under o bosok chakri najakna koita vacancy rok tong omorok borok rok kisa sairika o details rok no norok kisa kaham khai nainai di o notification ni pdf no norok download khaina mosongkhai ang ani video ni description tolabo oboni link dewi rinai norok aro thangai o pdf no download khai bon notification no kaham khai porinai mano takok tai bukhuk song aboni pore borok o jaga o eligibility condition ni kok saka takok tai bukhuk song age eligibility o borok saka 15 years ni simi 24 years joratei nongni age angna rangnai aboni pore borok saka jara ST SC candidate tongo bongni bagai 5 years age relaxation rijaknai tai OBC candidate tongni bagai 3 years age relaxation rijaknai aboni pore takok tai bukhuk song borok o jaga payment fees ni related kisa kok saka application fees o borok saka 100 rupees nangnai haipano borok o jaga o takok tai bukhuk song sawerikha ST SC ba PWD tai bwrui candidate rokni bagai o jaga kono payment fee nangya takok tai bukhuk song norok o job no apply khainakai bahai ke apply khainai oboni koktibo borok o jaga sairikha interested candidate no o jaga borok sajakha norok jodi o job no online apply khaina mosongkhai borok ni je official website tongmani www.nfr.indiarailways.gov.in o jaga thangai norok o job ni bagai online apply khaimano takok tai bukhuk song borok ni o official website ni link ang ani video tola riwi riwana norok aro thangibo direct norok ni online application no khaimano online application khaipuro norok ni tam documents rok dangnai aboni tibo borok kisa ja kok sairikha aboni bisingo puilan borok saka scan photograph tai scan signature hongke takok tai bukhuk song tinini bagai asakno tinini anio video ni tei nongni kono question ba sangna mosongma tongkai norok comment box o thangi ano sangui mano malaino next video o omo haino tebo nangmani information rok no tei khulumka jotono no jai hind।